Bu bir İçişleri Bakanlığı'nın yayınıdır, acil durum değildir, duyurudur. Bütün dünya olarak SCP 0 Ali'ye savaş açmış bulunmaktayız. 13 yaş üstü eli silah tutan herkes Ankara'daki Türkiye Büyük Millet Meclisi ye gelsin, diğerleri Antalya'daki, İstanbul'daki, İzmir'deki, kısaca büyük şehirlerde bulunan sığınaklara gidiniz. Dikkat! Bu bir acil durum mesajıdır. Bölgenizde yüksek tehdit seviyesine sahip bir varlık tespit edilmiştir. Kendinizi ve sevdiklerinizi korumak için aşağıdaki talimatlara dikkatli uyunuz. 1. Güvenli bir yerde kalın. Geceleri evlerinizden dışarı çıkmayın. Tüm kapı ve pencerelerinizi kilitleyin, perdelerinizi kapalı tutun. 2. Işıkları açık tutun. SCP 0 Ali karanlıkta aktifleşir. Bulunduğunuz alanın yeterince aydınlık olduğundan emin olun. 3. Yalnız kalmayın. Aile bireylerinizle veya komşularınızla bir arada bulunun. SCP yalnız bireyleri hedef alır. 4. Silahlanma talimatı, eğer mümkünse kendinizi savunmak için metal veya ahşap nesneler bulundurun. SCP 0 Ali fiziksel müdahaleden etkilenmese de, korkuya dayalı manipülasyon gücüne karşı direnç göstermek önemlidir. 5. Polis çağırmayın, bu olay, standart güvenlik güçleri tarafından kontrol altına alınamaz. Yanlış bir müdahale daha büyük kayıplara neden olabilir. Unutmayın, panik yapmadan bu talimatlara uymanız, sizin ve sevdiklerinizin güvenliğini sağlar. Yetkililer durumu kontrol altına almak için çalışmaktadır. Merhaba, benim kimliğim kontrol edilmeli. Emrimdeki talimatlar gereği sığınak A51'e geçiş yapmam gerekli. Lütfen yardımcı olun. Ama sen buradaydın. Neden başka biri oldu? O kişi sen değilsin. Ne oldu sana? Sana çok benzeyen birini gördüm ama sen değildin. Ama sen beni tanımıyordun, sen gerçekten kimsin? Ona benziyorsun ama gözlerin farklı. Arkadaşlar talimatları hatırlayın. Arkadaşlar kılık değiştirilebiliyor bu SCP-0 Ali. O yüzden onu içeri almamalıyız. Yes! Zaten yetkililer getiriyor bizi buraya yani. Salak! Arkadaşlar bakın şurada bir keleş var. Keleş diyordu da AK-47 diye geçiyor. Onlar kapının altından tararsanız ayakları belki kopabilir ama fiziksel saldırılara birazcık şey geliyor. Zihinsel motiv... Korkmayın arkadaşlar ya, korkmayın, bu yeter. Göz gözüne bakmayın, gözlerinizi kapatın ve sıkın kapıyı. Ateş!